Shvngbe svng pamvrà dèni nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 3 tut 31 ciq kèní 36 ciq vdùng taq kèní íe. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèni rø vdu we gvray mòngkà tiqciq taq tung vdùng yv́ngø lvmik gvmla dvta nò nø lutshì bǿì mèpvng noqngø̀m tø̀ngnø yv́ngø dvsha ngò we dvzv́r pèla nø tiqkvt vrá tvp vhǿm bǿà nø Sanhedrin wa tǿò mvdò 71 gǿ vbá we dvrá vjì róng kaq tiqkvt tvlē nø zv́ng bǿà. Dvzv́r pèlaí nø vgá mò we Vkàngpè Yesu Kristuò bø̀ng taqkèní dvbùshv̀ng mòngkà svng zv̀n dvtut dvsha ngò we nvng Vkàngpè Yesu shì bǿì lòng svng Yuda shaqré shøtshú vgō rìí mvrà shvriò tvrà mvdø̀ng mvrà zíò lòng rvt íe. Vkàngpè Yesu nvng dvzv́rrì gø Yuda vsvng rì íe. Vkàngpè Yesu Kristu shvt vhǿ mò rvtø̀ taq svre we dvzv́r pèla nø shànshér pvlàcè Jon nònggùn taqkèní kùngà dv̀nzø̀ng lú ngì nø svre lòng vmv́ngá mì. Vzaqshì nøtní døngman dvrá svng nònggùn kùngà dv̀nzø̀ng taqsórí dvsha ngòe. Yohaní shø̀ nò we taq dønglòng svng namaqí vshá lóngnøng nø dønglòngí namaq svng shèlutnvtnønge. Yohan 8 tut 32 ciq we dønglòng rvt dvzv́rrì shvnip shvnar we vtuq vrè we vhǿ mò rì pàti mvlá nò nø nøngmaq nø vsvng kà mvdv̀mø gvray kà té tá ràe. Dvzv́r 5 tut 29 ciq gvray svng kaq wa kv́m nø shvkse wáshìlv́m íe wa vtoshì lòng íe. Shànshér pè Tomas buí nø koqkv́m du gv̀mzùrì nø dvzømshú dvzv́r shvlá tiq gǿ íe. Inìgø gvray svng nø nv̀mlat tiq íe wa shø̀ nò rvt Henry koqkv́m kaq vtuq vrè kà shø̀n rvt shvt vhǿm yà ngà. Ang dvpvt gvray svng taqkèní dvgá dø rvcv̄ng shìlv́m màvl padø lvpat mvshǿr yv̀nggùng taqø shànshér vsvng rì gø mvme yv́ng lúnshìe. Dènila lvpat taq gø kv́m vsvng rvcv́ngcèrì nvng dønglòng dvpvt shvkse wáshì dvgøqshì shvràrì yv́ngø vtuq vrè dvki lòng svng vhǿ mòe. Angmaqò nøt mvcø̀n nø jø̀ngjǿng ni shvngshvng wacè íe. Dvzv́r Piter nvng dvzv́rrì nø gvray svng kaq svng wa kv́m nø vlǿmshì rì íe. Nøngmaq gø dvzv́rrì shànshér vsvng rì padø gvray svng kaq svng wa nv̀mlat tiq taq gv̀l nø døngman lòng dvpvt kv́mnøtní vsvng mvme vjú lúnlv́m rvt tiq lvpat svng døngman dø rvcv̄ngshì nø cúnshì lúnlv́m rvt gvray svng í go lòng svng vtoshì lún bǿshà. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq vkàngpè døngman lòng taq kv́mnøtní shèl dø cúnshì nø shagóng pvlàcè nònggùng kùngà lushì nø shvkse wáshì laq lú ni. Gvray dvgùng shvring shvta laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zi myuqe. Rø vdu we mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 3 tut 31 ciq kèní 36 ciq mvdv̀m kèní dì daqì pè ang nø shvngbe mvdv̀mø rìnge. Rvgaq kèní í pè ang nø rvgaqò pv̀n í nø rvgaq dang wa shø̀ nòe. Muqlàng kèní dì daqì pè angmv̀ng nø vsvng shvngbe mvdv̀mø rìnge. Angí vyv́ngshaq vtáshaq rì shø̀ nò nìgø angí shø̀ nò kà svng kagǿí gø màtoò. Iwe angí shø̀ nò kà svng vtoò gǿí nø gvray nø dønge wa lòng svng shálv́m zv́ngkwe gaqmò we íe. Gvrayí dvzv́r daqà pè svng nø shànshér pvlàcè dv̀n vlim dø vzíshaq í rvt angí nø gvray kàrì shø̀ nòe. Angpèí nø angcè pè svng shù ngò rvtnø vl dv́ngte nø ang wv̄l taq vzíshaq íe. Angcè pè svng kv́m gǿ nø dvciq lvpat gø̀nshaq lúne. Angcè pè svng mvkv́m gǿí mv̀ng nø gø̀nshaq yv́ng mvlú nò. Gvray shvmná høpnøt nø ang mvdv̀mø vhvp dv̀ng wae a lòe. Mòngkà tashìnøng we shvngbeí gvray mòngzø̀l lòng vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.